Our beautiful royal Queen May, my people, she has done it again. One more time, our beautiful royal Queen May, she has made us proud. Na the reason why Papa Pete Edochie, una don dey hear how e don dey run kitikiti, don dey run katakata. E no want make May Edochie leave the Edochies. My people, my people, please, make una dey watch this video as we dey delve into it. Make una dey take una eye dey understand wetin dey happen. Why Papa Pete Edochie, this time wey e don know say na the ending time of everything concerning the divorce, na him don dey pick heavy race, na him don dey wan dey do the needful. Make una dey see one of the points wey May Edochie, my people, she dey display outside. This woman is a real wife material, no be only wife material. She is a heavy business tycoon. Una know wetin wey happen, my people. Una know wetin Papa Pete Edochie don do. Have you seen what May Edochie is doing? My people, make I greet all of una first before we delve into this matter. Na Jesse Queen be this. Thank you so much for your love, your support for Queen May. Thank you so much for everything. If today be your first time, please, no forget to pray for Queen May and im pikin dem. And also, don't forget to subscribe to my channel. Turn on your notification bell. Tell a friend to tell a friend to watch my content. Don't forget also to drop a comment and like this video. My people, my people, na God dey run am for Queen May. And Pete Edochie, even all of them, they don know say na God dey run am for Queen May. If you guys know, ever since when this matter started, the Edochies, they were feeling at the top of everything. But now, na dem don dey go behind door, go dey beg Queen May. Make una see wetin dey happen right now. Our Queen May, she just partnered with one of the most richest women in the East. My people, when they say richest, the one of the most, if I know am, una go know am. One of the most richest family. She partnered with her product, her new brand. Dem go work hand in hand to push out the brand to so many people more. Una know very well say our beautiful royal Queen May right now, she dey sell her brand through online, WhatsApp, and all those things. But now, my people, dem say she don take a bolder step because many women, when I say many women, strong ogbonge women, they don dey call am say, please, they want to work with her. But you people know how Queen May dey. She dey like dey select people wey she dey do things with. She no dey follow crowd. She no dey follow crowd. Make una dey just dey give una eye, dey watch the kind of place wey she go. Go just promote her brand. This is a private house. No be any kind of person. Kpa, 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 person no dey enter inside this house. Agadi na our baby can never come close to this woman wey get this house. This auntie here, she be big business woman. She be billionaire. The husband be billionaire. If you people know her, you will know what I'm saying. Make una see car wey dem go pick Queen May from their destination. Make una dey see. This is the compound and this is the big mansion. You people should see the welcoming. You people should see everything. Because May Edochie, she knows what she is going for. And people knows her worth. Even Pete Edochie and the Edochies, they really know our beautiful royal Queen May worth. Why una dey think say Pete Edochie don come outside, don talk say Yul Edochie, e keep special present for Queen May for Nteje village, make Queen May come village? Because of all this, they know. They know that Queen May na im dey open door. Na she be the business behind all the brains for even their family entirely. They are not into business. Dem dey into all this security thing. Business no be their own. But Queen May, she carry business. And when you talk about business, na ogbonge business o. No be all these kpa, kpa, kpa local businesses. It's one of the reasons why Papa Pete Edochie doesn't want May Edochie to go. He will not want May Edochie to be let go out of the Edochies. Make una dey see how May Edochie dey seal multi-million naira partnership. Her and this our big auntie here wey dey in between Queen May and Cute Misiano. Dem dey seal heavy deal. And after that, look at the beautiful launch. Look at the beautiful welcoming. Look at the palace. Look at the mansion. Look at everything, settings. Na this kind of place, chill and cool life wey our Queen May, na so her life be o. She dey like soft, soft things. She dey like good, good things. She no want any wahala for her life. Agadi na our baby. She can never be welcome anywhere like this. Una don know now, local chick will always remain local chick. Make una see wetin wey Pete Edochie dey wan dey safeguard. Hey! Na this thing wey Pete Edochie see finish, him say no, May Edochie is a brand on her own. Fashi, even though she leave us today, she don stand. Be say she don stand. With or without us. That is why people are saying that the patriarch is saying no, that the marriage cannot be dissolved. He is going to walk heaven and earth, but let May Edochie stay in the Edochies. Now, e don come outside, come talk say, y'all bought special thing for May Edochie, but e dey for Nteje. Say the thing big well well, and they will like May to see it and open it and launch it for the first time in Nteje. People don dey ask themselves say, na wetin go be that package wey Pete Edochie dey talk say make May Edochie come Nteje, make dem solve everything at the same time. See wetin wey Yul Edochie wan use am beg am. Hey, my people, na wetin go be that package? Because May Edochie, Pete Edochie, they don talk am say, him dey talk am every day for him house say Mary cannot leave. She is everything and more. Say he never see any of him daughter-in-laws dem wey dem know wetin dey on board like our beautiful royal Queen May. He get many daughter-in-laws because remember, he has so many boys and all of them don marry. But dem say May na unique in everything. Any place, anything wey she lays her hands, she dey turn am to pure gold. She dey make am turn money. Na so God make am. Even people are saying it, that na so her God make am. She understands business. And when I say business, no be all these akara moi moi, no. Billions of billions of billions of naira business, and then she dey put her hand inside. And any business wey she just sight like this, notice say the thing no go yield profit, you will not see her there. My people, my people, this is proudness at its peak. Na him Yul Edochie dey carry May Edochie money that time wey she dey hustle, dey go dey squander. Una ga in our baby. Yul Edochie no go better for now. Look at a whole hardworking woman. See the houses wey dem dey open door for her. Look at the mansions that they are opening doors for her. Look at the places she is just going. No be ordinary human being dem dey go this kind of places. So for Naija, now wey insecurity dey more than any other thing, people no want even dey welcome people inside their homes. But look at how they welcomed her. Not only welcoming her, but there was a very special dinner for her. My people, make una just dey drop that like. Accolades for our beautiful royal Queen May. She be grace, she be wisdom, she be good luck, she be everything good and more. Make una see, people welcome you, allow you to enter inside im house freely. My people, this is only when the good aura is in you. God don bless am and don put special oil on our beautiful royal Queen May head. Na all this and more wey the Edochies dem dey see, dem say no. May Edochie, please, anything that we take, they want her to be here. My people, my people, this one na when they close heavy multi-million naira deal o. They close their partnership, everything. Then they started launching and dining and speaking, just chatting, exchanging pleasantries. But first of all, May Edochie make sure say she secured the bag. Ha! My people, make una dey congratulate our beautiful Queen May one more time. She don make am. Look at mansion wey, hey, na how many people go just allow you come into your in house like this, knowing fully well that May Edochie has enough following and they don't know who go dey watch, but they still allowed her come in. Look at cars. Na the kind of place wey May Edochie dey go. She no dey mingle with all these local people dem. Look at people that she's mingling with. People wey dey know road. Ah, my people, if you know, you know. Our Queen May, she is the winning queen. Come rain, come sun. You people have seen it now. You people have seen it. Please give her her accolades. Everything she's doing, na God dey run am for am. Na God dey run am for am. That is why they said, Pete Edochie now, he don drag Yul Edochie ear. He don tell am say, anything that will take him to make sure say May Edochie no leave am, make Yul Edochie start to dey do am. That is why, my people, that is why Pete Edochie, he is the patriarch. He dey see more than wetin wey him children no dey see, he dey see am. That is why they said, Papa Pete Edochie, he is making sure that May, look at the shampoo. Oh, Queen May, una don see am when she dey close multi-million naira just deal between her and this our big auntie wey dey in between. She be heavy millionaire, this woman. Na billionaire wey dem be. But May Edochie dey welcome her happy, and she was very much satisfied with the product, and she said she liked it. That means she go push am out. She will push the product out so that it will get to so many people hands. My people, na God dey run am for Queen May. Agadi na my baby, she go dey cry. Yul Edochie nto, wetin wey you think? May Edochie, she don move on, be say she don move on o. We know say Papa Pete Edochie, he dey try well well so that our beautiful royal Queen May and Yul Edochie will come back together again. My people, please drop it down there. What are your thoughts? Una think say Pete Edochie go succeed? May go accept? May, will she go to Nteje? Congratulate our beautiful royal Queen May o. She just dey make us proud. My people, I go draw my curtain here. I go rest my case. Na Jesse Queen be this. Please like this video, share and subscribe.